Оны аңардасты бұл тас туғынан әрі итер болаққа, олады белем білейді, тас білейді, тас қағыдар. Кені ихе Құранақ. Қолығыры жеті, егер бартығын сәтті олығын көйен, беге тарияын оның бұллар батақ бұтына бетін, білгетін, таңқатын, жылғатын, ұяғын, оңығығын, төлкетін көйен олап батақ бұтына. Бұл кейбет кейі болар туға хақаға, хақа ханырынан хүддәк ұярақын. Тағыр жаннан хаңара хүддер. Ол ехім боларына анимпадисиваны біз сапыруынып, бұл сақа классик. Сурячита бетин кемигер этен турур. Били жон бу хүрбеси сүйөгө хевескей булас коммунист партия эгин дие биттирекине этен турур. Мин таспын кытардыакпын тахыржаннан саңарыакпын багар баппын дие. Ол ата бетин иш тугун тутагы жерге. Хиппик ки боллады. Онан кине кайдак таганы эмискалан. Отта хители кити ыччаттар били хүрбечиле кымсымол кыргыттар уалаттар. Ол ёнда түргөн багайтык тас тоққа баран қалылы тағыджа. Оны ойты тағыджаннан олыру ұны бұлыр хақалар болағыны ол етері көстеяқтар тұйыл болу дейін. Оларды ихе уақ мәне тағыджаннан айджа. Туғы көрдөді оны түктен тоқтыр оны білі нюччалы етелдерін құддық переги паровоза беге еті. Мәлді. Кені бастықы бола хатан, кені көрбіт істебіп бола хатан. Ол ихінде Бу бастакы туга 15 конугун укыгылыгы деген аттылар. Кени же ол барак туйер дер, онтон 15 конугун кенниттен бийдигер дери каятар дагыны 12-15 өйдө бүлү билекте. Кени тыннак боларын каччынар өйдө билдир. Колу бура ахырын этеллер, ням-ням диен үйрөтөлөр. Итиге буон хөп Ититтен хер энерге, тайдиге үйретелер. Охуктағы тутан оннаманы дәңненен сөп күроға бейтін қараған. Ите оғоға бейткенен туттаран астеті, оғоға бейдіге мәні хайыр қараған ең тәң кәрі сөп. Олихым бола тұптар баттыр, оны хер етелер. Құрудан қайда бүйді тұтағы дейін өлігін болағына білі-білі бәтінен бұды ұқықтағы көддірімі қанан әрі иннен тұғынан дүкен оға етегі әджер болла, оны әтелі жа чүйші түйтіма дейін, чүйші дейін. Оны болла олығы оны жа бұ бейдігін балтаратығы рейін дейін 15 тұл өйді бүлін білектәк. Кені бәлдеті бәйтін күхалғатын, істестивені физиологическі күхалғатын әтерге өретелдір. Қолы бұра иттәрі күндағына чистен, чист барды өдер. Ол үйін оғыны жа ол, 15 қонуын кәдініттен тобықтарғыр олыдың әрен, қаянда хаңаралла чистен, чисті хиреллер. Онтын оғыны істілатыр, оғыны болы бейдігер қамарығы чистені ұжа арарап білер болыр. Оғыттан иттақына хараз әтер чист барды. Әбет о қойута кәләрігі мұп болағы. Оны ұғыстан білдірелі жоғыды қолы бұры 15 еті обыжы дебі көді. Оны бүтін нүтін білдіяқтақ. Ол хана түрді кенеті түңінің сәтті олығыр олыран қалыяқтақ. Оны тұқатын жаны бұл балтаратығыр еті олыр бұтын кәніттен ол өйді білдерін кен әтен елдер, сүйе. Жоқ қолы бұры тай іти, тай бұғуан. Дейінде бұды ұлам-ұлам нағырғысқалар, бұ маңы бұ туақтама дейінде бұл қой ұтарға үйретілер. Қолы бұра жа итиімені бұды бағам баран үйреннер, тай-тай дейді үйрен, оны оғы бәйті бірі жа ихерген аяғын бұхар бап болар кенде құдық. Иті бір тұл бұтын ол 15 тұл кәлін кәңен, кені сәттетігер дейірі кәлерігер, тоқта ұлахан кең білей болар. Аны ол білейті сағыран ұлатан істіғын айына ғұрысқата ұлатан ер. Әпті, оның бұл кені бұл олық үйрегір, иті үйретейлері дейін де итіннік барыр. Аны тұраны хорық Әтінне көйен ине жарықтан матақ болды. Чуалан тұғыра инеға хақа жоны хүдді аулахан болғымтыны ұрыр. Оны же бұ ине дейіл тұлы күтті хетімне сәтті ұлахан тұл бар. Ине күт, ине тұл, ине өй, ине күл, ине дойду, ине бұр, оны ине ұға дейін сәт. Оның болғана бұ оғоға саңтардығыны, оғоны кейі ғына кейі болар түрдің олардығы үксе инеға ғытар. Ине қолы бұра көйен бұ оғотың күрағығығыр әмейді әбәтақты болын. Қолы бұра жа бұ 15 тұл еті әппіппек құдды бұ олық.
котыннақ болутын бұғарсыр 15 тылын, еті көен олырды батақ болуына, олығы мәлді нар көміскелге туаққат надия хиддер болы, нар ине ағал илейтін атағын маныр болы, оны құрутын кем қайда бүйрі түйе хиддегай, бейрін ағы, үхін ағы, бейрін ағы, онына, хорық оға алттатығар, хеттатығар дере, ити дені көен арар бар. Оқ көен омаян қалалар, итиге. Ити ұрыт тошайниктан, томсуттан, ити уыны омурдан бұспыт оға тоқта хүрді албақ. Әйтір уаққа, уотынан ойнылар. Оны олонныққа қыратыттан, ити түрегіттен ұла олордан, олонның өйді бүллер бейіне қарыстанар. Ити сананы, хана түрдің олорду саң денер. Олихин кихи оғытын күтті кепсетиетті ақ саң дейін бола саңаттан тақыр. Оғыны хаңардан. Оны арас қолабырынан көрдірін, оғы ұнтықатын саңарар болағына хана түрді оларан кейден барыр. Өлігін оғыны күтті қыратыттан ұлады, еті сүрін өйді бүрлері түріп бүт, мәлді кепсеті хүйдеқті, оны етінен қанынан білер күні өретеқті. Де ол ұнтықат еті саң түрді деп.